Yes kandi nk'oku tukuraganise guma nitukureetera eby'amaani, itwe turiho kukuheereza aba Nkore Media na tiimu yaitu yoona, Asuman the graphic designer n'abandi. So eriizooba nituza kukureetera omuzaani w'amaani wa firimu kandi nk'oku oriyo nooreeba ebishushani birikurabaho aho, ogwe niwe barikweta Amos Mushana. N'omuzaani w'amaani munonga munonga ahakuba azaanire eki ekintu niinyenda mbagambire untold story ninga shi ebi mwaba mutarikumumanyaho. Story ei mutarikumanya mwena, abamwe nibagimanya abandi tibakugimanya. Tinkumanya murore tugyende omu maisho. Mister Mushana nibamweta Nuwagaba Amos Musana. Abaingi nibamweta Mushana kwonka eiziina rye original nibamweta Musana. Kandi akazaarwa rukumi rwenda kinaana n'ebiri thirteenth June. N'omuzaani, ni business man kandi n'omuntu w'amaani ahabw'okuba akazaarwa nazaarwa Rukungiri. Abatarikukimanya nazaarwa Rukungiri kandi arikutandika emizaano egi akatandikira omu kibuga rwagati capital Kampala obu yazaanire omuzaano gwe gw'okubanza ogu barikweta Kashango. Ekyo waaba nookimanya? Tinkumanya waaba noomanya ngu Mushana akatandika kuzaana emizaano aine sente nyingi ahakuba akaba aine miriyoni kikumi. 100 million ezi yaatandikiine omu mizaano. Nangwa akabanza n'okweshongora atakagizire na idea yaaki? Y'emizaano. Akaija yaatandika kuzaana ahakuba akaba naazaanira omu reka mbanze mbashomeremu kakye, akaba naazaanira omu kampani ei barikweta T Productions 2013 nimwo yaakoreire purojekiti ei barikweta Mushana ei barikweta Kashanku. Egyo kampani ekaba neeshangwa aha Miami Beach, Miami Beach aha Portbell Kampala. Akagikwa in fact nawe aha firimu egyo noreeba ngu hakaba hariho sayidi aho yatandika ekintu ijuka akaba arugire omu music akaba arugire omuri ebi ebyokweshongora bakaba baine ebyeshongoro almost nka 100 songs yaija yatandika obwire obwe yaija yakora firimu z'amaani munonga nka Shanku, Omugyenzi Maama, Maazaara, Munywani Waawe Nooha ninga shi Kahonaho, Enaama y'okwiba obugabe, Gwemereire n'endiijo eyaherukire Esimu Kazaara Bizibu n'ezindi. Oriya aineho nyingi aine ebyeshongoro bingi nahungahunga ebintu by'omugyenzi akantu ako, aine n'ekindi eki barikweta mangada, noreeba ngu n'omuntu ari talented munonga. Niwe arikusingayo kuba followed aha internet waaba nooza kureeba wakomparinga n'abeshongozi boona, wakomparinga n'abandi boona, Mushana niwe arikusingayo kuba followed. Omu Western Uganda okusinga na munonga aha mukutu ogu barikweta Banyankore Film Stars with Mushana Productions ogwakozirwe DM Swaga nyowe kenyini orikugamba. In fact waaba kukora YouTube yaawe naiwe noobaasa kwonka kukoreraho oteekaho emikoro yaawe oteekaho buri kimwe kyawe kyona. So Mushana music ye ekihango munonga na concentratinga munonga aha culture y'obunyakare n'abanyankore n'oku baabaire batwaza. Kandi akaija yaabonaho omuntu owaabaire naakurira guruupu y'amaani ei barikweta Real Actor, Real Life Actors nainga shi ou barikweta Sonko. Baakwatagana yaagira ati, beitu Mushana ku oine omuramwa, ahabw'enki tutakukiteera hamwe? Yaatandika kukiteera hamwe, Mushana aine omukazi kandi omukyara we nibamweta Maureen, Maureen Respect niimanya ngu n'oriho nootuwakinga, Respect amaka yayongyera kuganyweza. Abaingi abu baabaire nibagamba ngu niwe yaatwire ogwo omukazi orikukira kuba naazaana, ebyo n'ebishuba. Just nibazaana hamwe ekintu bakiteera hamwe. Iwe waaba nooyenda Mushana kugira ngu agire eki yaakukorera ninza kubaha n'enamba ye ni 078 26 65 255. Aho nimukwatagana nainga noohika aha ofiisi zaabo aha omu bus park, nimukwatagana. Mushana tukareeba akazaanaho emizaano yaagiha tiivi. Emwe akaba naagiheera busha kwonka kitakutangaaza hati bamushashwire. Bamushashwire esente nyingi munonga kubaheereza omuzaano ogu barikweta Omwana Kamariza. In fact ogwo omuzaano guriyo nigutrendinga ryari kandi Kampala ndiho abantu nibagira ngu eh Mushana ku ori bad. Kwonka omuzaano ogwo kitakutangaaza tibagurekwire guriho abantu baine eiriho amasimu noreeba nibateera nibendera kimwe. Kwonka hanu omuri egi yoona mwebare kuhagira Mushana, mwebare kuhagira tiimu ye n'abazaani be boona. Ku yaabaire nangambira ekihama kimwe, yangira ati, Nyowe abazaani bangye ekikutuma naaguma nabo batabiibire, nimbakiipinga gye. Abandi nimbata aheeru, nooshanga abamwe bakutuura za America abandi bakutuura oku. So nooreeba ngu nainvestingamu munonga. Ninza kuba nimbaha ekibuuzo eki murikwenda kumumanyaho ahakuba nyowe topic mainly ninza kuba nimukavaringa munonga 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 na tiimu ye yoona. Ninza kuguma ningyezaho kubareetera. Ebikukwata ahari Mushana n'ebikukwata aha guruupu ye. Nangwa na ku araikirize nituza kubonaho one on one tubanze tusitamemu tugaaniiremu hamwe. Story egyo yoona gikweteberezeho naiwe ogire oti ah nimbaasa kuruga ahari ziro mbe hiro. So nooreeba omuntu akazaarwa enyaka naagibagambira buri kimwe. Mwongyere kusubscribinga kandi musheyaringe turebe ekintu oku turakiteeka aha level. Owagye aha camera ni Asuman kandi n'omwana w'amaani nabakorera t-shirts mwaba kwenda kukora t-shirts ebyapa biki handiikaho enamba yaawe ahansi tukukooneho tukwatagane tukore business. Ahandi niwe ogwe Mister Mushana kandi Mister Mushana n'omushomesa ninga shi bakweta Niwagaba Amos Musana owa Banyakitara Film Stars CEO owakitandikireho. Jah bless for now. Yes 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 Nkore Media Productions uh, the leading omukutu ogw'amaani ogukusingayo turi aha Nkore Media mwena abareebi baitu nitubasiima ahu mukureebera Qatar, Dubai, omu Ankore, Bushenyi, Ntungamo, Isingiro mwena nimbateeraho peace banywani bangye mwena Selector Richard, Deazin ZJ, Asuman omuri Wenva n'abandi. Erizooba twija n'ebyafaayo by'omunywani waitu ou bakweta Mushana. Buriizo.